tauvin, dingkhom tauhite. O mi Adam, kelngoi nou len len na. Dinmun umlou. O, lungkham le kipana Calvary. Lhang ahung lenge. O nam jouse le chitin pao tene. Vanlel naobanga kana Calvary. Kidang chom louve, amen. Kidang chom louve, chitin pao tene. Vanlel naobanga kana Calvary. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gel ding mo. O mi Israel, kelngoi nou len len na. Mun hoi a chu. O Calvary a Pathen ngailutna. Ngaito a kul ahi, amen. O nam jouse le chitin pao tene. Vanlel naobanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pao tene. Vanlel naobanga kana Calvary. Kidang chom louve. Hallelujah. Hil them leu hen. Hallelujah. O ngailutna, daichom ngailou. Kipa, nopna pa hoi. Asei them le, hil them um inte mo. Angailutna hi, amen. O nam jouse le, chitin pao tene. Vanlel naobanga kana Calvary, amen. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pao tene. Vanlel naobanga kana Calvary. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gel ding mo. O mi Adam, kelngoi nou len len na. Dinmun umlou. O, lungkham le kipana Calvary. Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin, tuni jong jing thou thei a eikoi uva, Lhagao meite ho ni 899 chan tanglou hel a tikou jing thei a tahsa lhagao damna eipeu Pa Pathen hijeh in amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeuve. Bible chang mun khat hin sim inge kati. James bung 5 chang 16 na pat chun sim kati. Hijeh chun nadam theina dingun, khat in khat koma nachonset phongun, khat le khat kitaopeh jiuvin. Michonpha mi taopehna chu thil nasatah bol thei ahi. Elijah chu eiho penpi ngai banga hesoh genthei thoh mi ahi vangin, go juh louna dinga lunglut tah a tao le kum 3 le lha 6 gamsunga go ajuh tapon ahi. Athutheng isimna uva Pathen bonchauva din phattheiboh piu hen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna nei inge. Tunia taona eilamkaipi ding hile Pastor Seiboi Shillong hintin, Pathen vahchoi la eisahpi ding hin Pa Nehthang le Nungah Chingnou, amani a kona Pathen vahchoi la inei ngailhah diu ahi. Chuchu tuni kimanchahna diu ahi. Tun amasapen in taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina taona ana nei kit utin, gal le tol a hihen lang, boina hahsatna ijat um jongle Pathen in eiho vang tahsa lhagao damna eipeuva, niseh a lhagao mei tikou jing thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thuseina ana nei kit utin, anina hin tuni counselling ahin, anoi langa counselling a jao jouse lhagao huhhingna achan theina dinguvin, ana taokop utin, chukit le counsellor pu jong Pathen a kam le o ti ho manchah a, nidanga aman bang banga manchah a, tahsa lhagao hatna pehna dingin ana taokop utin, athumna hin khat le khat ana kitaopi tou te. Ajeh chu boina jat chom chom ahiloule Satan attack na jat chom chom, insunga hihen lang, khosunga hihen lang, gam jat mun chom chom a hi Satan in attack eibol jing u ahin, hicheho jouse ithoh jou theina dinguvin eiho jong tahsan chate lai hung ho hihen lang, online a pang ho hihen lang, ahiloule amun amun a online a pang jou hijongle tahsan tamtah um hin, hicheho jouse jong iumna cheh uva Pathen thahatna eipeuva ipan jou theina dinguvin tunin khat le khat ana kitaopi tou te. Chukit le tuni program ti ho jong lolhing tah a Pathen in eimapui uva ichai theina ding toh ichengse dingin taona ana nei utin, taochaina hi Pa George in hin eipeu le phante. Tuni bonchauvin ana tao taute. Lungset Thumangpa, na keng bula kipa thu kahin gen e. Tunin na tate, na mun siangthou a, Lhagao mei chih kuang thei dinga, damna le hiselna le na tahsan tate, na mi siangthou te, hijat te nangman na hin puikhom jeh in nom thu kahin tun hi Pa. Tunin na taten ka thumna jouse nangin na he in. O, tun jong Pa, counseling te hung pai ding ahin. Nangin na lhachapu jong jangtou jel in lang. O, Lhagao mangthang tamtah te kang mat, ang mat theina dingin. Nangin guoljol a umpi dingin jong kahin thumpi e Pa. Hucheng le tahsan tate, mun tuamtuam a um te jong. Melmapa Satan in nasa deuh in pan ala ding ahin. Hinanle Pa o, nangin umpi a panpi a. Na van Lhagao Siangthou in umpi jing dingin jong kahin thumpi e Pa. Hucheng le Pa, tuni hun a taona lamkai ding hin, la lasa ding te hijongle, abula pat ka program u abula pat atop tan a nangman hin venga hin ngoppi dingin chin. Hiteng teng a sisan mantam a hung lei ka Mangpa Jesu Christ min siangthou in na kom kangen hi. Tun phat abana chalui tin, Pathen vahchoi la sa dingin, Pa Nehthang, ama hung sa masapen tin, aman hin sah jou jou le, nungah Chingno, tun amani phat na piu te. Hello. Pakai vahchoina dingin, gelin, phaten gelin, phunchil loi louvin ti. Pakai vahchoina dingin sang kate. Abula, abula, oh. Na leiset hinkho umdan ho hi, lunggil a na ngaito na gel pha em? Christa dia ijat vei chaga banga, phabei bang thong hava na um pha em? Pathen vahchoina dingin nopna chomcha te la hin sang e. Pathen vahchoi la ngaitah tah hin sadohpi u Pa Nehthang ahin, nungah Chingno, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Tuin phat bana chal uhitin, tunia taona eilamkaipi ding pau Pastor Seiboi, ama Pathen phattheiboh chang puma phat mun lo dingin ama phat nape taute. Hallelujah. Pathen in tuni ijat na hitai? 899. Apa kahe. Ni 900 ilhing deh chet uvin na. Jing khu ni 900 hung lhing deh tan. Ningkum khong a chu ni 800 lhinna hi phat khat vei kaman kha hi chu. Jing khu ni 900 hung lhing kit ding hin. Homthom kasah dan dan hi kichai ti neilou hin idam sung kitao le ti hi kalung a um e. Idam sung hin Pathen eivil u hen lang, idam sung kitao, kitao lih jeng le ti hi thanom um e. Ikipah uvin, tuni Pathen in ni 900 lhing deh chet chan gei damin hin pui jouvin. Kimkhat langa ho hin itile lhulham diu hi tamtah nga nga jing. Ahivanga tuna eihon ivet diuva, iti ni 900 lhing deh ta, i revival jou lou ham ti hi kalungdong. Tuchung latest thuphon hi ka touch nailou ahi. 25 December a pa helchet kavet nalai hi. Tuchung thuphon chun eiho hi koi toh hin tekah uvam o? Koi toh hin tekah uve tuchunga thuphon latest chun? Hetlou khat um tai. Saul na. Saul toh hin tekah tau chu. Janhi masa isei bang chun tahsa le lhagao a kacha kalhente itiu talhon ahi. Isopiu Paul toh jong hin ikilo dan u chu hoi. Paul hi mi lungtong, mi lungkho, atahsan le thipi ngam ati. Eiho jong hi chu hi ding dan u ahi na. Kilungtong, kilungkho lou hile sotna revival ichan diu dan ta chu. Sopi khat kihi jongle, isopi ho mal lah ham, Zou ham, Paite ham khat lah le sotna revival chang tave ta. Lam diu ta chu na. Eiho imi mo ve kati jong hi kit lou na. Eiho lungtahna khat. Pathen in quality khat chu akoi. Aphan jong lau hitin. Midang ten lhu iti le lhu dam ati lai uva hi iti dan a revival chan thei lou ham? Kum thah vang ila sah u hi, kei jong ka feel mong mong, nom kasah mong mong hi na. Thu hi kitam seina le kisa hen lang hi jeng le ti hi lungjan um in. Hiche imaban uva nai lam cha um hin na, hung chip lhah diu vang nasa mong mong ding hi. Abol ding pa Pathen ahi. Eiho pan mun chu ipi ham ikido diu chu. Pathen hung uvin atile, ichiu chu eiho kin e. Ichiu uva ahile Pathen abol ding, ahin kibol ding. Genesis 22 lang khu ivet na hile, Pathen Abraham koma nachapa eihou ding ati. Pathen asei bang banga Abraham che e. Ache le amun aphat lhun phat na Pathen vaihom kit tan. Atahsanna confirm agabol in. Achapa jong hingin hung kilen. Pathen in abol ding asol ding ahin bol chai in. Chuchu Pathen plan ahi. Tunia eiho a jong hi Pathen hung uvin, hiche lai muna, ati ahile, iche diu, ibol diu chu eiho kin e. Ikile lam le Pathen in ipi ipi eisosah diu ham chu Pathen thu thu ahi. Ichan revival eilhut diu ham, itobang muthei a physical, tahsa government hihen lang lhagao government hijongle, Pathen ichan eilhut ding ham chu Pathen thu ahi. Tunia eiho bol thei pen tah chu hiche lai mun a hung hui ahi. Thuphon hoi kavet ji le kidang kasah ji dan dan chu kidang behseh na avel vel a kagel ji. Pathen eiho chunga lunglhai hi kidang kasah dan dan. Kei ka topic kakhel kha lou hi. Mi hampha hiuve ti chu hi tuna. Tuna hi mi hampha maimai hilouva, hampha chungnung. Mi hampha chungnung hiuve ti hi seinom ahi na. I hamphat behseh jeh u hin Pathen hin eisit jiuvin. Neigeldoh khah uva. Pathen athem na them. Kiphong a hung teng le van a loupina ahin dalhah a, eiho koma hung jin. Eiho pi Pathen o ja chu ihung nauve, ilungthim u hi upgrade kibol ji lou. Pathen in kisuhnoh jiuvin, Pathen hung kisuhnoh ji teng le, abang le Gabriel ahin mang jin. Abang le Michael ahin mang jin. Ilung u atah ji nalai jin, ihethem thei ji pouvin, mihem ihi jeh u chun. Gabriel ho le Michael vantil hon phon dinga jong adeilou ho um teng le Pathen in lhagao boh ho ahin mang kit ji nalai jin. Hiche mi tampin abuipi hin, eihon kibuipi lou hi. Achom doh doh hi welcome hi jing chu eiho le. Hiche chu ihamphat chungnung nau chu. Hoilanga kon ihung jongle eiho hi confuse kichi talou hi. Boundary kihet ta chu eiho hi. Lhagao boh kimat jongle asei khu ichan gei tahsan iti ham ti chu enjoy kibol a. Itahsan kibe, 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 be jin. Koupru pa hung jongle, Koupru ho iti vang uva, hello. Koupru pan mi alo ham ti ikihet uva, ama kihou hilou. Ama toh kikhen jo. Akicha ho khun, amaho khun a control na nu hi nalai. Siva hung jongle phatcheh nalai hung kit le dei um ahi. India sung lang ho lunggel hung sei nalai le kidei. China pa hung kit in kidei cheh kit e. Akihou hilou ahi. Pathen in hiche ho chunga vaihom dinga, iu information bol dinga, vannoi leiset a, tu hi kana sei jingin, iu chapter hi tu hi. Iu chapter hung ki close teng le another chapter, vannoi a dinga Pathen in eigon u chu. Hiche ho jouse hechen dinga, tahsan masa kaphudoh. Kachate hi, ati hi hoi. Hijeh a chu abang kum kum le Pathen loupi behseh jin imihem hina approach in bol teng le ikisuhnoh lo jiuvin. Chuteng le Pathen in seipeh lou ding la hithei lou. Anoiya ho, Gabriel ho, Michael ho ahin mangcha jin. Gabriel, Michael hon asei nom lou teng le, lhagao boh ahin mangcha jin. December 25 ni thuphon ningkum a, chang 69 na ahin. Tuni nikhon hiche lai kalhenna mun hi, miten amusit pen le ataitomna pen mun hijongle kei dingin kaloupina kiphonna mun ahibouve. Hiche lai muna thil kiphong hi sopite ho, Sam 103, chang 3 hi venai le, Pathen phattheina bohna ho khat le ni tin simin ati chu. Tuna Pathen hiche lai o eijah sau eiho tahsan lama ikalson thei diuva, i-o jah pau hi inunggel jiji diu ahi. 69 a aseina a chun, kaloupina kiphonna mun ahibouve ti chu chulai mun hi. Pathen aloupina iti ti phon nam. Lhagao vai hung san tauva Pathen in ama kamchang tailou. Vantil te ho jong amanchah nom lou chan geiya closeness. Kineina. Ihin nei teng ule aman ahin phon to peh jia. Abang teng le Pathen jeng in jong asei nom ho, seina dinga ina khang ho le itahsan ho le imihing hina ho ahung san val teng le anoi jep ma vantil ho ahin ngansi jia. Na, vantil te hon jong thutheng lou ho asei nom lou, ahivanga eiho te ichen thau, ibui nau, ihet lou a thil kho um teng le anoi lang ho aban bana Pathen ahin ngansi ahi. Koubru pa hung in tin, Shiva hung in tin, ahilou va hile Vungsu na, China pa, China Pathen hung in tin, Doi hung in tin, Kao hung in tin, ahilou va hile ipi ham, gulte jong ajat jat hung in. Satan ho jong ajat namkim ahung lou um talou e. Site a jong hung in, tuite a jong hung in, sampi jong hung in, Beelzebul jong hung in. Ahung lou um talou e. Hiche jouse hi Pathen hiche lai muna hi aloupina. Amahon thil dang asei loupiu. Satan ahilou lhagao boh ho hin Pathen loupina hung seiu chu. Eiho jong ihet kham kham in, hiche lai thu muna ding hon jong isuto uvin tuni, ni 9 lhing dih chat tauvin. Hichana eivah khang, hichana eipui pau hi asana sang hitai. Pathen ithangvah uvin ahi. Eihon kihekhen mama jeng ta. Mun khat mun khat na. Tujing jong, tujing tujan jong online a ho tampin kipa thu in sei le, ahilou vai le kakihoupi nom e ti ijat ham na um in. WhatsApp a sei a sei ding jong kisei chen thei lou. Phone a sei ding jong pungkal khat pungkal ni lut ji. Hijongle phat nei lang le ti chu ahi e. Abul a hin sei ding tile ngap le um dan dan chu kiphit bu lou ta chu. Hia chu Pathen hichana hi, hiche lai mun kaloupina, akiphonna mun ahi bouve, ati ahi. Hia chu tuna amun, chuteng le Pathen a-o eijahsahna pau hi chomcha iga vet nom u ahi. Aban chu sim jom ahile ajeh chu keiman mun sang kalheng pon ti chu. Amun na hi asang anem um hi a. Hiche ho chu kalheng pon, keiman mun hoi kalheng poi ti chu. Hiche hung kiphon til lai, hiche lai chu ihetsau ahi na. Janin Evangelist Pun in seijin, inung vet ji teng lungset umtah, nel lah a kiphong bou chu. Bou lah a kiphong bou chu. Na, amasa lang ding da chu veranda lang khu hi a. Ivet nai lungset umtah chu, chulai a Pathen hung kiphon chu kidang mong mong, kidang mong mong, kidang mong mong. Akilom kiti hi kei dinga lusu le kida umtah ahi bouve, ti chu. Tuna mi tampin abuipi chu Pathen ahina ahi jongle ipi ti dan a hilai tah kiphong ham ti chu. Pathen ahilchen, ahilchen jing. Ahivanga kagel, kagel khel ahi, ti hi ageldoh lou chu mi tampi hin. Nick kitipa atamjon YouTube dinga hon namu diu thuseina. Ama hi akeng neocha, akhut umlou, akhut lang ni umlou, akeng neocha. Ahivang Pathen in amansah e. Nasatah in thu asin, khatvei jong kana sei khan, chulai a Tibukim lou ngailu, Tibukim lou kem a jong chun, khatvei thusim chomcha kana sei. Aman, ataona khat na khu, Vo Pakai, nei lungset la kahen, Pakai. Kakhut kakeng neipe tin taona kamang e ti chu. Pathen in eipe poi ti chu. Pathen aloupi ni la asem hi a chu na. Ahile, Pathen eipe lou phat na chu, what should I do? Ipi kabol ding hitam tile, I need to change my heart ti chu. Kei lung joh kakikhel ding ahi angai e ti chu. Pathen kahetthem theina dinga chu, Pathen kanom nom ding hilouvin. Pathen in iti, ipi ti abol ham ti khu, kei joh hi qualified kahi a Pathen kahetthem joh angai e. I need to change my heart ti chu. Katao khu kakhel a, kei kalung joh kakhel ngai e ti chu. Tuna hilai expect ibolna mun chu ahitah lou ahile. Expect ibolna ilungthim pa joh ikhel diu. Pathen ipi atoh ham ti joh hi approach ibol diu ahi sopite ho. Nang nagel hitah a nakoi le Pathen hung ponte. Nangin nasei chu, Pakai, nei lungset kahe. Ji le cha la neipe tan. Khut le keng neipen tin katao ve ti chu. Ahivang Pathen kalungsunga ahin sei chu, change your heart. Nalungthim joh khel in ati ti chu. Ahilou beh dinga, tuna jong Pathen aloupina dinga, noi langa counseling kiha sei chu la, natna chi thum aumin. Ho lah khat chu Pathen aloupina dinga, mitcho elbai a asem hi chu. Mitcho elbai ho chu Pakai, khomu sen, lamjoh sen tile. Hichu Pathen hiti dinga asem hi a chu Pathen chu eihon convince bol jou hi ve tau hen. Hiche sanga, amaho joh lungthim chu kikhel ngai chu. Hiche chu sei hi na. Hiche lai mun a itao nau hi, eiho dinga igalsat nau thupi pen ahi. Hoitah a igel a ahile sopite ho, Pathen kathangvah ji dan dan chu chulai a. Kakum kum na, ai mut su um je tiu hi, kin koimo nai sai lou e. City a i um ahile, Pathen kihouna tamjo, kaumna, Shillong, Delhi, mun dang na kihouna chu tamjo hi, Sunday a khatvei bou nalai. Not, nisih hilou lai. Hiche Sunday a khatvei seh seh kikhom jong chu 11, 12, alhangpi 11, 11:30, eiho kikhom phat chan a kikhom e. Hapta khat a khatvei kikhom e, vang chu kimut suh chu an neh va ahi jeh a khu. An neh va, nisa in tho a jong va, imut lou hi thil kidang tah lou hi chu. Kei vang kasei sil, imut tau kho lou pi chu, a imu nom na imut tau. Kei vang koimo lou chu. Nikho lah jong igalsat ni nisat pet tah ahi. Jingkah jong hilou, nilhah jong hilou. Ahahsat lai tah a. Nichang sat nu hita ta, gu le dai ju lai hita ta, ban um ta ta, akhoh lai ta. Anom diu diu phat hilou chu tu hi. Eiho le khut kibe um te. Hiche lai a thu sei ahile, mi atamjo imu ji bou chu. Tu phat na hi. Hapta khat a khatvei kikhom hilou. Nisih hita, ni 9 hilhin diu ta hila. Loupi mong mong ahi, sopite ho. Tuna hiche lai hi, simsen lou, seisen lou, hilchen seng louva, Pathen phattheina chan u ta chula. Hiche lai mun hi, i politics bolna diu ahin. Vangam, chuteng le, i deichat, i ngaichat jouse, i kima, i mu thei nau chu lai chu. Hijeh chun Pathen in 69 a chu, ka loupi kiphonna mun ahi bouve, ti. Aseipa hi Pathen ahi. Tu chunga hin apa cha Lhagao Theng in seichen tan. Doctor Hagin in, Pastor, article khat beh jin nata. Ijih sangin seichen chu kipah dan chu. Ahung thipa chu tila kha veng kana sei kha chu. Athipa hi Pathen hilanga khom achapa hila hung thi a. Achapa thiang la pa umdan a in kigel kana tamjo nam sena. Ilungmong thim ji chu. Ama mama chu hung thi. Counseling a kha seiyin chu hi. Ilang counseling class hilou chun. Ama mama planner, Pathen in Old Testament a hiti ding ahi tia plan gongpa chu, achapa mel a, chapa, ama mama chu mihem mit a hunga chu chapa khang kiti ahi. Hiche chapa thipa mama chu tunia ihung vil u ahi. Hetu chet leu hen, nikhat ni kasei banga, kipah lai chet a thi ding hive kati chu. Pathen hi chu chang hi. Atahsan lou hon jam mang keu ta chu. Hilai tah khu iu, mi khu cheng la, mi choil bai la khu Pathen ipi a gabol da ham. Themgao ham, themgao lhem ham. Hinte tia chu seiu chu. Ahin, igel thu be be le, eiho itahsan a leng mang dih dih je loupi behseh na na. Igel to chan le kileng ol dih dih chu. Pathen in chulai hi kaloupi kiphonna mun ahi bouve, ati ahi na. Exodus bung 3 chang 5 hi gasim inte. Chutah chun Pathen in, Hin nai hih beh in, na kengphang teni a konin, na kengchut teni sutlha in lang, hin, ijeh inem itile, na dinna lai mun jeng jong hi mun theng ahije, ati. Chang 6-na chun, chujongle Pathen chun aseijin, keima hi na pa dinga Pathen chu kahin. Abraham Pathen, Isaac Pathen, chule Jacob Pathen chu kahi, ati. Hitah chun Mosin Pathen chu ave ngam tapon, amai akisip jengin ahi. Pathen in phattheiboh piu hen. Hiche lai dinmun hi, hiche lai mun hi, hichu. Tu na dinna jeng jong chu mun theng ahi, Mosi, na kengchut sutlha, ati. Mosin Pathen ahi ahin hetchet phat na hi, Pathen avet ngam lou chu, achaina a reaction chu ipi ham, ve ngam tapon, amai akisip jengin ahi. Tuna hiche lai hung kiphong pa hi, hethem leu hen. Mosi banga ivet ngam lou diu. Aloupi di dan dan chu. Pakai, thuphon ni le iti kahung kigon, iti kahung ding ham, tia hi. Ni thum ni, ni nga ni, ni hijat ni atia pat na hu. O, kikholna chung chun a kigotna nasatah inei ding dol. I mihem hina, ahung kidop lena jong, iga tham uva mihem hina bol le Pathen ikisuhnoh tau chu le. Hethem leu hen, Mosi bangin hethem leu hen, imai ikisip diu hi chu me. Mosi, na dinna mun chu mun theng ahi. Hijeh a chu mi tampi hin Pathen hi ahile chulai a kiphong diu akilom poi, ahivang Pathen in angaichat ho mi tampi lungsuhtu chu kaluhsuh e ti. Kei a dinga kilom kiti hi luhsuh le kidah umtah ahibouve ati. Hijeh a chu eiho mi hampa chungnung ihiu ahi. Tua hi galsat, tahsa le lhagao galsat hiuvin. Vannoi pupa, vannoi a kilhathangpa toh kidou ihi jeh uva chu nomlou ahi. Ken jong nom kasa pon, nangho jong nomlou tampi toh diu ahi. Jan hi tuni, nikhat nini sung jeng a jong hin, hahsatna jat chom chom toh a, kipana la nanei, ahivanga lhangphong a lam ngamlou, lam theilou, ameisan jeh ahipoi o. Mihem tahsanna umna te, tahsanna toh chun ol ol a, kikhin toto ding deisahna jal a, guhthim thim a kipah a, guhthim thim a, taona mun a hung a, lhangphong tah um theilou, mi tampi um chu. Kala la jong vil hung kipen pen tan. Ikitilkhou diu ahi, pastor ho, Pathen la cho tampi ka um uvin. Guhthim a, vil ngai a, tilkhouna ngai a mai le ikivil diu ahi sopite ho. Ken thil dang, thil dang imacha kakhohsah poi. Kakhohsah pen, chulai tahsan ho hi lhagao a iti kivah khang diu ham ti bou kaboipi. Ikivah khang uva hilai pan khat nai pan itao uva ahile, thuphon ho chun, hiche lai a nataonau hi, thil hitheilou jong, hitheina mun ahi ti. Keima kachea kasei le, lhingjou ponte Pathen in na ahin toh ding ahi. Pathen natohna thei dinga hiche lai mun a deitchan a itao diu. Eiho ipan poupou uva hoitah a ipan uva gal ijo le, nampi in gal ijo diu ahibouve sopite ho. Tuna eihon gal ijo uva ahile, hung ngam behseh lou, gal tahsan tampi ho jong in belap diu ahi. They are ready to join with us. Eiho toh kigong, kijoin khom dinga hi ngah tampi um ahi. Amaho chu meisan ji jong chu hi behseh pon, location, umna le tohna jat chom chom jong hintin, environment jat chom chom ji jong hinte. Ahilouleh maybe another plan, Pathen thilgon khat jong hithei jinte. Amaho hung thei hung theilou chu thupi ahipon. Tuna nang nahung thei a, kimkhat in jat chom chom lunggel ngaito nei laitah a, hilai a hung thei a umpa hi, hampha chungnung ihiu ahi. Chang at lai a chun, chang at natong ho akichol ngai poi ti. Gal kap hiuvin gal lai a chun, gal sat mi ho akichol ngai poi tiu ahi. Hiche tulai eihon ibol lai tah u ahin. Tuna ibol u hi nampin aneh ding ahi. Ahinla tonsot a itoh gau chu koiman eichudoh thei lou diu ahi. Hiche lai ihung u hi ihung dol dol cheh a, nangma taona dol cheh, nangma contribution dol cheh a chu, tetupa Pathen chun in lepi diu ahi bouvin ahi. Hijeh chun tuna inatoh u hi, nikhat teng le nan sit diu ahi ti khu, general a nampi anpeh ding talou, nangma each, eima toh dungjuia anpeh teng le, hiche lai niseh a hung ho jong in sit nalai diu chu. Hijeh chun tunia hiche lai hung tao uva, min in dem uva, gam le lei tampi bol ho hi, nikhat teng in sit diu nalai. Hijeh chun jan hi neokhat gasei ahile, Pathen kaphattheibohna ho, nangho jeng in jong nakihetchen pouve. Na, ken jong kahetchen jou lou lai, nanghon jong hetchen jou lou lai. Hetchen jou lou, len behseh na, loupi behseh na, hetchen jou lou. Na, phattheina chu ima kho uva um hi. Akicheh lou hilou. Loupi val. Eiho lhuh in ato jou lou. Eiho chihna in ato jou lou. Pathen leiset van le leiset sempan, nahampha uve ti hi kidang kasah momo e. Amu hi chu, ama banga lhagao buh hon jong amu chu ihamphat diu vetna hile, nasa sa ui. Eiho hi hoilai vat pha le hung kinungle ji ta chu itahsan nau le, ilungthim u hi. Na, touchi touchi a, ese ho kho ha umlou pha le hung kinungle ji ta ilungthim u hi. Hilou mo. Pathen mu thei jong hidoh loi loi na, kan sapa hon amit dimset ve le tiu chu. Kan lang nu nei to do pa nin he na le tiu chu van gam jong ha buipi lou chu hoi na. Van gam jong chu le thupi behseh loupi behseh a. Ikipa jeh u hi na. Van gam jong chu Pathen thil chom hi. Leiset jeng jong hin bol tan. Kivel ha hen. Kitao tao hi tira na thil hoi ti um hin bol tan kiti chu. Hilou mo. Thuphon hoi ve le gil che che hi banga gil mi het ja khe jong le hi banga gil kipa a. Ahivang kala khat in nan sei le jong ilung le han doh di di chu kati. Anu anu ti lou va na. Nute phat min in kou ji insunga chate hil dinga. Kin la katahsan, kasei go la kachaten, lekha lou itin. Asei chin ji kihe lou. Ahi langa, hi langa, atah hi la kihe tiu chu, lungset um thei dan u chu na. Hi langa hung pa la hoi, aloupi kihe mong mong. Hi langa mi hetchen thei dia la kisei chen jou lou tel, nute ijat ham khat hi. Genthei chu. Guhthim thim a in pamna khong a phone kan bol hi, chate nung seipeh u ti ji ve. Amo masanga kou di hung kicha jiu jam jiu chu bang na. Nu le pa la det cha da tahsan. Chate ho chu la tulai leiset na, WhatsApp a ipi kisei a, YouTube a ipi kisei a ti ho suhtoh va hile, mihem chihna chu abul va hile, ahetchen thei lou chu. Guhthim a hi nu le pate ijat ham khat hi genthei. Eiho jong kigenthei mama chu translation kabol ji lai teng le kati ajat ji dan dan chu. Kimkhat na dia kipana hija, kimkhat na dinga ol lhasetna hung hi chu. Hiche vetna hile. Tunia chulai muna itao uva kona hi Pathen ahithei lou jong hithei sahna mun chu chulai hi a chu itao jing ngai hi na. Tampi kijih a jong hoiche pi jong kisei di tam, aphat le kichai kit di tan na. Kigot nong sei kit lou di tan tin na. Hijeh a chu, Pathen thu kiti hoitah a ivet na hile. Pathen thu het le nei kiti hi ajat chom chom in. Mi tampin Pathen thu ahet tho tan. Anei tho pon na. Atahsan, thil atahsan tabang bep condition a ho atahsan a, ahinpi lou chu. Pharisee ho bang chu Pathen thu agilpen a he, agilpen a jui, asangpen a seiphong a, mite chung vuma chonphat bol hiu chu. Ahivanga thusim khu ivet kit na ahile, hiche chonphatna chamkim bol, hetna chungnung nei, ahilou Pathen chungnung tah a hou ho sanga, apen a pat a chonse a, achaini chan gei a, athi lou le ama dia kan tapoi tia cross a kikhenbeh pa, ajet langa pa chu hampha jo chu. Pathen thu in a, igel to chan le thil kidang hi chu me. Chonphatna holdoh thei ham ati uva try u. Hetna chini jouse abol thei ham ti vang uva. Hinai sai kit lou. A hinkho khatvei chang, hop som maicham, ahilou ahile, Israel te chondan jui dinga hung tahsan umlou, chonse teni lah a khat pa chu, a hinkho lhum keiya na, Nicodemus bang chu Jesu Christa toh kimu a chu, nasei jouse hi kaneo a pat a kahin bol saisa ahitai, ti ho loi ngan chu Pharisee ho ahiu. Ahivangin amahon hinkho lhum keiya sangtah a, eiho level long hilou, sangtah a chihna, themna, chonphatna Pathen ajui vang uva, achainia ahinkho lhum keiya chonse pha, chat thei talou, akhet beu, ahai, alungthim seh seh chat pa, hai pa, akhut akeng chat thei talou. Chonset jeh a kikhenbeh a cross a, van a jong umlou, lei a jong umlou pa chu. Van le lei kah a um pa chu. Asuh ve jongle thi ding. Atou ve jongle thi ding. Ajet ve jongle thi ding. Avei ve jongle thi ding. Het uva. Ahung hin jongle ama hi leiset chunga mun jong apeh talou chu. Cross a kikhenbeh mi ho chu. In mun lou mun property jong, he has no right to own. Nei thei ta ding dinmun a jong ama hi qualify talou. Nei ding mong mong hi talou chu. Jung langa len jongle damun ama da gotsa. Asuh atung ajet avei. Ama hi chat thei talou, alungthim seh seh chat. Hita chu. Ahivanga hiche laiya chu Jesu ahin kimu chu. Hiche pa hamphat chu iga vet na ahile Pathen thu hi ngolna thei chu na. Kum ahinkho lhum kei ahin jui vanga mi khat ahinkho lhum kei a chonse pa hampha jo chu. Hiche vet na ahile Pathen akilom kit hi kaluhsuh e ti chu na. Hichun taona gol khat in namang u hitin. Hilai a hin taona iga man masang uva chun Exodus bung 3 chang 5 a kahin simdohna a chun Mosi Pathen in nakeng chu suhlhan, ipi jeh inem itile nadinna mun chu mun theng ahi, atipeh. Ancient Near East kiti. Hiche Jerusalem mun kiti Israel te ti taute ho het thei dingin. Amau culture chu ipi ham iti ahile, removing shoes, sandal, kengchot kisuhlha kiti hi, it's a sign of respect. Soh khat chun apupa anga natong dinga che teng ahile, before doing the work, Pathen in angansena, apupan angansena na atoh masanga chu, he or she must remove. Akengchot chu asuhlha a, akihoupi a, only then he or she is allowed to enter and start doing the work. Pathen na, ahilouleh apupa na atoh masanga chu, akengchot asuhlha ding, insung lut ding, apupa, apinun ipi asei ham angai ding, chuteng le atoh ding ahi. Amau culture toh kitoh chan ahi. Pathen in Mosi koma, nadinna mun chu mun theng ahi, nakengchot suhlhan ati. Ipi jeh inem itile mun theng ahi, ati. Hichun avetsahna chu sohpha ahi jeh chu Pathen in sohpha lou ahile Mosi koma chu nakengchot suhlhan ati lou ding ahi. Ipi a Pathen chu nakengchot suhlhan ati ham itile, that shows that Moses is a real, ama asoh dihtah asohpha ahi jeh chu Pathen in nakengchot suhlhan ati ahi. Point khatna. Apupa thu thu deilam bol dinga kipehlhahna nei mi ho bou chu Pathen in nakeng chu sutlhan ati ahi. Hichea chu Mosi Pathen in hichea dinga chu asei. Anina chu jana le, jana la Pathen, jana la asangpen vetsahna chu keng chu sutlhah hi ahi. Natoh loupi tah tong ding soh kiti chun, atoh ding teng le akeng chu asutlhah ahi. Athumna a chun, the ground belongs to God. Psalm 24, 24 khu ivet na hile, vannoi leiset le asunga thil um jouse aboncha Pakai a ahi ati. Even where you stand, tua nadinna jeng jong chu Mosi kei a ahi. Nakeng chu kisutlha. Claiming, Pathen in ownership, ama jong adinna jong abona kei a nahi ti avetsah ahi. Alina chun is a God's presence. Pathen hin hiche Sinai molmun chu atheng ding mong mong asemtum hilou ahi. But when it comes to Pathen in ama ahung kiphonna, Pathen presence, Pathen umphana chu, Pathen umna lai jouse chu mun theng hi ahi. Angana chu Pathen in Israel nam hi atundoh a, apui ding phatna, athu a apui ding phatna, athu a information jat chom chom ahin pe ding phatna chu, ama le Mosi kikah thu ahipon, Pathen in nam khat kitundohna dinga mopohna lentah ahin pe a, hiche nam khat atundoh go hilouva, vannoiya mi jouse chitin namtin in, hiche Israel te mangcha a Pathen nam lhen ihiuve ti hettheina dinga, iuva tabang chu. Number one, Pathen in anam lhen mite ahin vil a thupeh anei ding phatna chu na umna mun chu mun theng ahi atipeh. Pathen um tah, Pathen toh kiman confront, kimaito tah. Ahin sei ding thu hi kingai phatan. Nam khat katundoh ding ahitai. Kahin pe ding thu hi nangma hina toh nachopal theilou ahitai. Katundoh ding, kahin sei ding, future a kahin sei ding, kahin sei nalai ding ho hi nam khat kitundohna ding ahitai. Hiche phatna chu Pathen engage ahin bol phatna chu, point gupna chu, Pathen atundoh ding, nam atundoh ding phatna, Mosi, nakeng chu sutlhan ati. Agupna chu, that shows a remover of an ordinary life. Mosi hi Pathen in ahin houpi jing jing in ahin mang mang nai. Ahivanga thu gisatah ahin pe ding phatna chu, nangma hina jouse dalha tan, tina ahi. Nangma nahin ordinary life. Tila nahung, nanu a kona nahung pena, nahina, na nature chu dalha tan. Human prideness, nakilesahna chu dalha tan. Alangkhat na, nakisonlelna chu dalha tan, tina ahi. Na, tulai a hi Doctor Pu Omen, BP sang le BP nem hi a danger na kibang ahi. Hethei uva, asang seh seh bou hilou, anem jong bou ahi. Ani nia. Hijeh chun Mosi koma Pathen in asei chu, nangma hina hi koilha tan ati chu. Nakisonlelna jouse jong koilha tan. Ahilou, Pharaoh anga nahung kisonna nahil, nachena themna jouse jong chu tolkoi tan tina chu. Nakisonna jong napaimang ding ahile, nakisonlelna jong napaimang ngai chu. Kei jong tarik 6 ningkum a, tarik 3 October a Pathen in chulai a tong ding ahin tia chu kisonlelna kakana tamjo e. Kei le ka insung mite. Hiche kasim nia kei jong eitoh kha e. It goes to both ways, na. Alang ni na chi chu, kisonna um jongle paimang ding, kisonlelna um jongle paimang ding, atu tilou le Pathen toh kihou theilou. Abul langa kahin seitan Pathen in ama toh kihou dinga qualify hilou tengle Gabriel ahin khelsah jia. Michael ahin khelsah jia. Michael ho toh kihou dinga eiho itahsan a anem behseh tengle lhagao gilou ho ajat chom chom a ahin man ji kati chu na. Pathen hin hiche lai muna kihou dinga ahin kou teng uva ahile, Pakai lamlen semtuh san koi chun, anem jong dipcham uvin lang, asang jong sulha uvin, akon jong sujang uvin ati chu. Hiche lai mun hi. Kei jong tuchan geiya Pakai, ipi kabol ding ham, hiche laiya nei kou uva, ipi kaneh ding ham, ipi kabol ding ham ti hi jing jing nalai. Nei kouna vang kakipah e, agon ding chu kahet, nagon chu ipi ham kati kati nalai chu. Kisunlalna langa kei jong kadim nalai. Pakai iti kabol ding hijo ong. Iti khu kabol ding hijo ong, kati kati jing. Hiche lai hi Mosi Pathen in akimupi a ipi asei em ti ahile, remove an ordinary life. Nangma nakisunlalna, nakisonna, namihing hina, namihing lunggel chu pailhan ati chu. Tu chunga lesson lentah Pathen in eipeh u chu la. Nangma ho mihem lunggel pailha uvin ati chu. Mihem lunggel asan titi tengle Pathen in, o, kathusei ding hi, seipi ding avat nalai ve, ati jeh a, hitia chu ahin suhkhah jiji u ahi. Asagina chu, ipi dinga Pathen in Mosi koma, nakeng chu sutlhan, ati ham ti ahile, submitting to God's authority. Pathen thahat tah, Pathen in lentah ahin manchahna anei nom nalai chu nangma kipilha tan tina ahi. A reason tampi umin, sagi bou gasei uve. Ihet thei diu va. A sermon hi ji lou a chu. Itaona diu le hiche lai ihung u hi. Hiche lai mun hi athupi dan chu sei uve. Pathen hiche lai hi kamun theng, verse 69 kahin sim ta chu la. Kaloupina kiphonna mun ahibouve. Midang ten vang akilom poi, atin. Kilom le kilom lou kei a dinga lungsom tah ahibouve, ati chu. Tuna hiche lai Pathen hung kiphong pa hoitah ihetchen uva ahile, eihon jong Mosi banga imihem hina jouse remove ibol diu ngai, ipailhah u ngai. Mihem lunggel jouse ipailhah diu. Aban lang chu eiho thuphon, chu ban lang chu sim ahile, midangte thusei ho khu tahsan hih uve, jou thu ahibouve. Satan kichepna ahibouve, ati chu. Tulai thusoh lasoh jat chom chom ta, kicha hih uvin ati chu. Hiche khu totna ahibouve, ati chu. Totna ti kiti le vang chu nasatah. Totna hi hilou ti chu hung doh kit mai thei hina. Ahivang Pathen asei le sei hi ji. Ipi sei diu. Tulai a, alang danga, kidemna hihen la hetthem lou ipi hijongle chu khu, thupin gel hih uvin. Totna ahibouve ti chu. Hia chu tulai mi tampi discourage tah a hinkho mang i um kahet chu. Mihem kija chu jong discourage kihi mama ji. Nangol hitam kitina chu vatlou chu. Hichun seithei chu eingailu le eihetchen hon asei chu. Ahivang kasung langa vang chu amu lou hi. Who know me very well. Keima katahsa kahin dan he ho chu hia kalhagao dinmun vang chu hetlou. Ahi chu hia eingailu ho chun ipi nagabol ham. Khulanga, hiche langa dang hiche chia nakigonga ipi nagabol lai lai khu. Nagapen pen a, khu ipi napem, ipi nagatoh ham eitiu hi. Kei jong kahepoi kati. Kahet tah lou. Tua jong kahet lou. Kalungdon mana evidence teni kadoh le kei jong kahe he ati lhon. Akijan ngam e katia. Lam kihung kit ta ding a ipi ti de nati ne kati kahe. Ahilai tah ho kisun le lum ji dan na. Kimuto te kati, kimuto le piong kasei ding um kahe. Ahi chu hi. Ahi Ahivanga Pathen in ipi ahin bol got hitam na. Hilai tah chu Mosi koma, nangma hina nalunggel ngei chu peimang in ati chu. Ajeh chu thil dang umpoi, kanu koma kamoh cheh ding, min phatpi le kasei ding hiche chu ahi, nomtah a kum ding ka. Nomtah in akum jan lou chu pung 4 makai gei katou e. Kasei ding kigot tam behseh na, kalungdong lai a katao tao e, hoiche chu kasei dam. Kajihdoh khat jong kasei kit e. Jingkah pen phat ni mo pipi vana kimo sei sei ngal lou le. Kigot da ding tiong le, mun theng hi a chu la la, Pathen thu chu la kinel peh thei lou. Hung kidin doh le, kate. Atama tam jing a, verse khat a kisai lou ta. Hijeh a chu tuna isei nom pen tau chu. Mosi, nadinna mun chu mun theng ahi, na sandal suhlhan, ati point sagi kahin sei na. Ihet nom uva ahile YouTube a inung lut diu ahitai. Kahin vel sel le taonau phat kalah mang ding ahi na. Point tampi um ahi. Hiche chu tuna jong eiho hiche lai mun a hi. O, heto chan leu hen Pakai, iti diu da, henu, nom behseh a, athimil jong ijat um diu tam na. Nom hi chu. Nom mong mong ahi. Nom mong mong nikhat na sikel kati le, kala khat le in nuisat. Chamna kipana le lungmonna kinei hi. Anei lou khun eidem u a, kinei hi chu kati. Akinei phat na chu tile mo nop nop jing. Mi a Pathen a thupha, thuphon asei chu la tua pat a nakipanau an cheh cheh ding ahi, ti chu. An cheh cheh ding ahi a, tua hi ibui cheh cheh pau hi anai hi chu kati. Jesu Christa hung pen a chu pung 3 ati chu, pung 3 hi na khong uva kon hatah a jin phat. Bible them ho le psychologist tampi lekha them ho khun, jan lah a pung 3 le pung 4 kikah sung hi, hiche lai Satan jong active lou ahitai ti chu. Pathen hiche lai tah thil kidang tah abol, if you happen to wake up, hiche a khu jan a na khah khah a, pung 3 le pung 4 kah na khah khah le, kithoudoh lang Pathen henga hoitah in taona mang ti ve tau. Atamjo khun. That is the time Pathen in na Satan jong active lou. Hiche akikhen lai tah ni sa le sun le jan kikhen lai tah khu Pathen a dia most special ahi ti ve tau. Sona kahin het ahivang tu chunga Pathen Jesu Christa pen phat ahin sei ta chun kaga suhtoh le kidang kasa e. Hijeh a chu Pathen in eilungset mong mong uvin ahile, heto chet leu hen, nakipanau tua nan ding ti. Tua ho hi na, mi khat chu jen dam ding ahile at ngai chu doctor pun het ding. Thuhil pa jong sei chu. Pon chu kiat keh lou le kipui thei lou ahi ti chu. Inam sung hi akeh lou le Pathen asem thei lou ahi a. Hoilang a ihung keh pen nam vang chu kihe lou ahi. Ipi jongle ilung u hi, itahsan na hoi lentah a ikoi u ngai. Hilai tahsan lom ti jongle, ise nai tai hoilang gei taman ti jia. Eiho in ngoh ji ji. Gal kichai tai, kichai e tiu lan. Akichai lou hung a le kitao khom le kilom a, atao he ngen se kichai lou in ngoh, thi nam in ngoh jiu. Tasiu akitoh poi tiu, akitoh lou, akitoh lai lou, silence ji um le kei talou na. Ipi jongle. Ikipana hoi to an an ding ahi, sopite ho. Kasei chu la, jing a ni ja ko lhing ding ta chu, ila sau revival nai ta hi la. Kipana hi, an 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 jing ding chu, an an jing ding chu me. Vangam sese chu gel ji hi tau, leiset na jong an hi ta chu. Nahet chen pouve ti le la. Tin a kahet chen ding kit pon. Ikipana hoi anai chu kati tai chi cha. Tahsa mu thei ding chu, jan hia kasei ta chu men. Tahsa jong lhagao vang Pathen katsa. Gal ni neo ten gal jona ni nei diu chu la. Tahsa mu thei, lhagao mu thei. Ani nia hi nai hita chu. Kum 3 hung lhing ding ta hila, akum kai a sei dinga, kum 4 kum kai hita, akum anikho sim a dia, kum 3 lhing ti chan hita chu la, hung lhin teng le Pathen in, akitep pa chu akitep ding, abol ding ahi. Noah koma kitem in, ani kitem in, kakitem in, lhung lou a na ngaito um ti chu la. Kum 120 kong asui chu Noah hin. Chapa kum 120 kong sui ding vang chu. Nasa mong mong hi. Amo sui le phadi a, atilse ding dimset kit na. Ni changse kit nalai. Tuisang le ding mel mong mong put lou chu kati. Atulai ma horai bi am le phadi a. Thi kilom pon di pia sui va. Amau le insung mite ding sese. Ket ding a sem le phadi a. Lentah size adung a vai Pathen aseipi kit chu kati. With design hi kit chu. Na, hilou mo. Adei dei a ama la family ding a kisui le phadi a. Gancha ding ho jouse asui tha kit. Hilanga mo ra khuti til til jeng u na. Oh, Noah, mingol pa, mingol pa tia. But when the right time has arrived. Aphat hung lhin phat na. Alhun le kichai. Tuna jong hi, akilom lom ase, akilap thei dan nan chu kei jong kasei chu la. Ai ten sei jam kale tahsan ding ding kati chu. Hiai lai chu sei hi di mo mo chu pam lang thu ha ngai hi vin ti. No ti da to kei jong hoi ta ka ngai le. Ka lhu ding ding ji bou chu me. Hia chu Pathen in eipho diam diam u na. Ningkum October la chu council mi upa 17 eibol u chu chulai hi. Pam lang thu na la la nalai di ham tiu. Na la jing ne vale mun dang a kiphong mo hem ta ka kau hi bou chu me. Tua i nui vang va. Pathen thilou se he pa chu na eibol sau chu me. Guhthima taona, doctor pa, Doctor Hegin taona kisan an sei do. Ei mo tao tao thei. Ka loi ho koma Gabriel to na kisuto lou ji, Gabriel to kisuto vin. Ana sat na sat lou, ipi na gel na gel lou kati. Hethei mong mong lou na. Nang sikun ipi te point na bol a. Siong kisei nu mi sei la mo da chu. Suto tabang hi chun. Hiti chu hi. Hichun, taona gol khat in mang u hitin, lhagao mang ding ho, huhdoh tin, chulanga counseling chi jing ahi. Tuna eiho ding bol ding pen, tao chu lhagao mang ding i huhdoh diu. Nangma insunga koi um nalai am, nangma khosunga koi um nalai jam. Eiho i kipa vang uva, nikhat na ka translation ka sei chu la, atahsan lou ho le adem ho dinga, thina tonsotna mathahna thu ahi ti chu chi. Athumna pa chu. Hiche chu hinna dang ahi thei teitei ding chu tuna eiho i mopohnau hi na. Hijeh chun eima le eima insung, khosung, insung. Hiche laiya counseling chi le ho a dingin lunglut tah in Pathen henga taona in mang u hite. Hina thei chin taona mang u hitin, jou teng le khatvei man kit diu ahi. Pakai. Nikho hichan geiya jong Pakai, nangma anga taokhom jom thei a neikoi nang kathangvah uve. Nangin chulai muna dilsu a kataonau Pakai, sumil louva neikoipi jing uva, tuna jong jom thei a neikoi nang kathangvah uvin. Lhagao mang ding ho Pakai, keima hung lut louva, tonsot damun lamjon atam e. Huhdoh loi jun tia Pakai nei thupeh u banga, tunia jong noi lama counselling chite ho, na lhacha ho mangcha a, na chate Pakai tuna lhagao a kilham lou ho, Nazareth Jesu mina lungthim sunga nang thu nasei a, Pakai athona khat cham louva, nangma natohna kona ahung ho jouse nangma o jah theina diuvin Pakai nangma khona kahin vapsah uve. Tuna keiho hung kalsong jouse jong ka insung cheh uva Pakai hinna kanei soh hitam, neilou lai kaum khah uva ahile, kathumna kataonau vo Pakai, ijakai bol thei taona kanei ji teu nangman na natong jin, nangma natoh chu thil kidang ahithei lou hitheisa Pathen nang nahin, ahithei lou hitheisa Pathen chun, tuna kathum kataonau neilolhitsah uvin tan, Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Minute 10 bou nei uvin na. Achaina taona khat le la khat isah diu. Chuche chu, taona ichai diu hintin. La lamkai in la sah diu chu, Kalungleng Vaikom Le ti la chu na. Holsan nikoi uvin lang, Pakai hung lengin ati na. Tulai tah hin galsat hi jiu hin, tahsa lama jong kah kom kom le ilung u alengvai jin, lhagao lama jong alunglengvai jin. Hiche phat laitah Pathen ikou uva, Kalungleng Vaikom Le, Pakai hung lengin o iti uva, nomtah Pakai Pathen vahchoi dingin ana kigong soh kei utin. Bible chang mun khat kahin sim ding, taona point kahin phon ding, hiche phat nu achaina hung hi ding tai. Exodus, ijou chun bung 3 isim uvin. Exodus bung 4 chang 11 na hi hin sim vai ving kate. Taona point a dia kaga lah nom khat le ni um jeh chun. Hichun Pakaiyin ajah a aseipeh tai. Mihem kamsempa chu koi ham? Mihem paomo le nangong a lha a, mitcho le khomu louva koi thei chu koi ham? Pakai kitipa keima hi kahi lou ham? Hijeh chun tun che jengin, keiman nangma kamin pang jing inting, nasei ding jouse ipi hijongle kahil ding nahi, ati. Pathen phatthei boh peh u hen. Hiche laiya kalahdoh nom chu kei kamsempa kahi hilou ham ati. Kamsempa chu nasempa hi ahi. Nang sempa, kam le lei sempa chu Pathen ahi. Ahile Pathen ijakai sempa chun thuphon chun kidang tah a, hiche lai in sim le hung sao tah ding jeh chun hin sei thong ti het nong het sao hi. Nakol vu a vu lou ho ti chu. Ken kasei hilou. Asempan asei hi chu. Kimkhat nakol hi ava vu bu lou ta chu. Pathen in jong adetmo ahitai na. Ahina bang tah a bol le thil ot hita chu. Pathen adetmo. Adetmo ho chu eihon ipi jong ikikhiu khiu pi diu ham? Akah kom kom le chong ki off hen lang thu kisei le kalunga um jin nalai. Pathen ama kamchang aphal lou le malah kei in jong hin. Detail a jong isei nom lou thil um ji. Ajeh chu achuhna lou ding khat a achuh kha le poison hi ji chu. Ei chu vannoi in avet, Satan jong avet ahi a chu. Hia chu Pathen in ajah diuva kasei chai masanga pollute, akisuhbohna lou ding tia microphone jouse an off sa, apam lang hon ajah lou. Abana nakol va vu lou ho ti chu, asempa chu le Mosi koma, kamsempa, nakol sempa kei ti le. Asempa chun koi nakol chu vanga, koi nakol chu binga, koi nakol chun ajah dem, ajah lou dem ti chu ahet hi chu. Hijeh a chu, Tunia hi, eihon ibuipi ding pentah u chu thil dang imacha umlou. Hiche lai mun a hi Pakai ivahchoi diu. Pathen itao uva ahile, na, Pathen hichea kona lhagao natoh a kona galjona bou imu diu ahin. Hilai kiphong hon asei chu la. Impossible become possible through the prayer. Hilai a kiphong hon asei chu la. Hilai nataonau hi, ahitheilou hitheisahna chu taona ahi ti chu. Taona gil jouse chu Pathen asei kalval a hung seiu ta chu. Hia chu tunia hiche lai Pathen ivahchoi uva, Pathen henga itao hin, thil nasatah tong thei ahin, Pathen in nakol vavu lou ti ho chu hung kisemphat ding ahile, eiho taona hiche lai a itaonau jal hung hi ding ahi na. 73 hi achaina ding hin simin kate. Lhagaova keiman katun a kasuhtoh tengle tahsa a keiman kasuhtoh a katun ding nahiuve. Lhagao lang masa chu. Lhagaova kalhen le katundoh kahoubung nangho hi keiman kaloupina a nangho nachilhah ho keiman kajuija katun ding. Hiche chu Abraham chunga kakitepna banga nangho chunga jong keiman kakitepna hi kakoija kalahmang lou ding ahi. Praise the Lord. Kamelchih a nangho nachilhah ho kajui ding ti chu. Akit dan gilmo mong ta. Pathen ichilhah ho ajui ding chu. Phattheina chun. Nang le kei chu jing le thai in kho kichai te thi ding hi a. Ichilhah ho Pathen ana jui ding chu me. Leiset phattheina jong ajui ding. Lhagao phattheina jong ani a jui ding ta chu. Gal ni nei hiu chu la, Pathen in tahsa le lhagao a hiche chu ajui ding, ajui ding, ajui ding. Pathen chu ever present, phat jouse a um e kati banga, alhun lou lai vang abona musoh a, ka anga nahung kijot lut u kamu tai ti chu. 2025 January a chun, la hin kaloinu toh kahung lhon in. Kala tohkhompi ho toh kakisuto uvin. Amin seidoh uvin. Ei, chapa vahmangpa hung e, achibai hung. Aja diu hin na. Kanu chu lungnom mo thim. Kei chu kakipah e. Kasuto le. Chapa vahmangpa hamphat dan chu na. Eisei kha chan chu. Chapa vahmangpa chu bol thao penpi uvin. Tha pi uvin. Von hoi penpi uvin ati. Avahmang lou vangset dan dan chu. Renso Lalin. Ati seina khat na. Biryani mu lang kachop de ti chu. Eiho kisuto jou lou suto e ti na. Ahi chan sei pau hi prize pe thei chu kakipah dan chu chapa vahmangpa. Kum le langa chu mi khat mama kangailut tah khat, ei chapa vahmangpa hung e ta Shillong a hung bol kit. Kakipah tave kati la nunga gelgel hung kiphet la. Kanu phone ja jeng. Ipi na kiphet la mi bang kakipah kati. Chapa vahmang ho chu hampha chu. Ipi sia tu chunga. Avahmang a nagel ho ka angsun hung lut tauve ti chu la. Hia chu amaho hi taopi hat u ngai, Meitei toh hi taopi u ngai. Pathen in iu phatthei boh dinga chosa man chu kati u he no. Hijeh a jipra na lunglhah da uva na lunghang jiu ham. Hilou ahi sopite. Thil khat suidoh dinga chu kisuilha um vang a kila kigo chu kisuidoh pa chu chu. Lhendoh ding. Ho jeh a hi thil kisu vannoi leiset bou hi chu. Tua hi Doctor pun GK lang in hapha jin kin kahapha lou in. Ama hi kino tah a sei ji nalai. Hilai a vannoi leiset sempa hung jeh a thil jouse soh hi kati kei ni kihou ji lou in. America thilsoh, Ukraine a, Russia thilsoh. Abon a khu chilai a hi thilsoh ji hi, tua hi i connect thei lou thu ahin. Meilhou boi ding chu, Litan boi ding, Moreh boi ding, Kangpokpi boi, hilai boi ding, hoilai boi ding, akisei ngen bou chu la. Hiche la hi ipi center ti na. Earthquake um ahile alailung chi chu. Ahung jeh a thil hi kikhel jung jung. Akikhel lou bon hi chu. Jani kan seina khat achaina ga sei chen nom in. Pathen in Israel te kapui lai sanga tu chung nangho kapuina ahahsa joi ti chu. Ngailutna ahin pui chu. Israel te chu sei ngailou teng le. Leiset hi kamkah a koi a, alhah lut u athiu le kichai. Eiho a chu hiche chu abol thei lou. Ahivanga i kipa diu jong hilou, amo dinga a sep sum hilou. Nikhat ni ka translation na kan sei tai. Nikhat na chu ka sei got le, phat kinoi a chu kan sei. Hiche seh seh chu clarification neo khat ka bol ing kati. Hiche ka len in ka imu thei poi kati chu na. Kidang hi chu. Veuvin keiman Gabriel sanga, cherub sanga, Michael vantil theng kahin sol in. Alekha jol a chun kipana le dan aum e ti chu na. Ahin nangho, atahsan ho dinga kipana ahi. Kipana chu tahsa a gamtip gam, lhagao a gamtip gam ilo diu ahi. Atahsan lou ho, keima thucheng, chilai a chilai kiphong pa. Akiphong pa tahtah ho tiu chu me. Thil dang dang a, okay, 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 okay chu. Akisudam jong okay, ipi pi jong okay, nala sa jong okay, nakikhop jong okay. Akiphong pa bol dau ve nati. Eiho bol a koi nalai. Atahsan lou ho, keima thucheng le ocheng sei le ma dem ho dinga tonsotna hing kit talou dinga mathahna thu. Thuten nei chu mathahna thu chu me. Du, tahsa, atahsan lou a Pathen apetpet na phu lah lou vanga, lhagao vai thu kiten sa ta chu. Israel te sanga danger jo chu che. Pathen a lhagao hing kit talou ding ti chu, hung kit talou dinga mathahna thu ahi ti chu. Eiho a kipana hi a, adem ho, atahsan thei lou ho a dinga chu mathahna thu chu. Hia chu Israel te chu mitmu tah a tahsa vui a, tua hi lhagao a avui jat han um ta chu, ho dan na kai mu lou ta chu la. Hia chu tunia hi, hichu leiset haina hu anei a, kisihna phat nei sunga i taopi diu ahi. Hichu seinom ahi. Israel te chu apetpet in hinkho, atahsa hinkho kichai jin. Eiho hi lhagao a hing kit talou ding ati le, eiho jong vuisa mama hi chu. Adam sunga hung kinungle lou uva ahile. Hia chu tua hi. Taona i ga man diu va chu. Tulai tah gentheina jat chom chom a, houbung te ho, khosung mi, insung kah lah a, chilai a hung jeh a, genthei thu ho khat na, taona geldoh u tin. Ani na hou lamkai ho, haosa ho, nam lamkai te ho jong i taopi diu ahi. Hou lamkai tampin hethem thei nai pouvin, i ha sei le nal ji lou ahin. Kei hou lamkai khat kahi jeh chun, i taopi kalval a dang um lou ahi. Pathen hi chulai thutensa tonsot a hing kit talou dinga, lekhathot chu hi ati a kona hung lhaidoh thei teitei ni diuva i taopi diu ahi. Hiche thuphon lai a hin, i Pakai pau kap ji hi chu o, lhagao mang ding hon geldoh teng le, lhisoh ji chu me. Thuten chu la ten teitei ding hija, hijongle tuna eihon i kapi diu ahi. Hicheng thuma dinga chu taona man diu hin tin, hin vel sing kating. Hiche lai a hung jeh a gentheina jat chom chom a toh ho, hou lamkai ho, haosa ho, hethem lou ho ding taona mang u hitin. Gal le tol nei hi jiuvin mun chom gam chom a hin, tu jing tu jan thu le la ho he jouse jong taonan geldoh u hitin. La chu imu le bonchan ding sa tau hite. Taochaina hi Upa Mangneo in in chaipiu le kipa minte. Kilhadoh ding. Ka lungleng vai kom le. Mi kilisa te, na lisa na pai. Mi kineosa te, Pakai hangsan a ding na kimu Pakai. Sona na nei musa ta. Hallelujah, hallelujah, ka kipah e Pakai, nangin tuni chan geiya nangin hilai muna, nangin neiphutdoh peh hiche taona meitih kong jing dinga neikoi jeh uvin. Tuni jong phat khat chai thei dinga neikoi jeh uvin ka kipah uvin, namin theng loupi kahin thangvah uvin. Hepa, nangin kanam sung hi namusoh kei in tuni hin. Mun chom, mun chom cheh a Pakai, nangin neikouna ho kajah thei ding. Amun amun a Pakai, boina jat chom chom hi kanam sung uva. Keiho sunga kah jong boina um ji e, pam lama kona jong boina um ji e. Hiche ho hi nangin nangman neikouna ho kajah thei diuva nangin naphal ahile kakipah uvin namin theng loupi kathangvah uve. Ahinla Pakai ka Pathen hiche nam sumang dinga kigongna Satan natohna hi ahile Pakai nangin nakamchang sohsah. Hiche nam mite dou dingin koimacha kipat da hen tia nangin nalhangsap chu Pakai nangin nahin suhlang dingin nakoma kathaopi. Hiche nam vetup dinga nangin se houlha chan natong ho ahin. Tengle nampi lamkai, nam sepai ho naboncha lamkai jouse tunin Pakai. Akeng chu nunga sut thei cheh nadiuvin lhagao nakhang napeh din nakoma kahin taopi uve. Tunin Pakai nalhacha namanchah nami ngailutna simsen lou tamtah neijahdohsah jeh uvin namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Kakikhop khom sung uva bolkhel tohkhel seival nangin neingaidam un. Damsel cha phat ho neicheisah u kakipah uvin. Kakikhen nung teng u jong na Lhagao Theng thah thilbol theina khat cheh neiumpi uva. Jing nikho tengle chulai muna nangma vahchoi khom thei ding le nakeng bula kun khom thei ding kanam pumpi uva dinga Lhagao meitih khom kit dingin neipui khom kit diuva hijeh a chu Hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen.